Nove ke Rahul ahem chedampo ta ho. Train pen. Kene ha bihek pen nelong nangkedodun hedi. Nathek pen an bihek pen ho. Laso 6 bosor lomni pen hedi. Nelong nangkedodun, nove nangke pini ke ahem chedampo ta ho. Anke nelong dodelo ta ho. Achiso chingtungpo, bihek pen nelong nangkedodun abi hedi. Amatsi Rahul abang excited ulo jo. Amami papa han chetong dam longpo pusi chingnek tha Rahul. Te chehok nang nak ni det. Kadokave non last time lo ho, an chorappo, anparke thononpo Rahul aphan train station. Lake Naharlagun hedi. Kene non 8:30. 8:30 man, nalo 8:30 a train he. Doni polo. Naharlagun to Sophie a train alongsi dunpo. Nangning arong pilo ma? Bihek pen vang non ke bhari osomar lo to. Arjap lang lang tha tok. Wai, te, deka lapu le paklang masi ho dei. Oh, jo dingpik, dingpik lo dei, di. Ding sap lo. Penang si ding vur vur detlo. Achu neng ko ke la-an pik pelang hedi. Non chiklo jonni anthom si ding vur vur detlo. Nephan adang parkrak lo non abang ke. Apisar along anta kele dunlo. Non abang ke nephan abang nang par-etlo he. Hala apisar pinso aphan abang ke kele dunpo pulo. Por ke lake a-ik si nangkangthum lo jo. A-ik aphansi kevan lo. Robert nanglang tha. Lake a-ik lo Rahul, a-ik ik lo dei. Lake. Achiso chingtung dopo. Ne aje son mane video reels banailo patangte, phong phong ni bage laso so si nangke-on dundun cameraman lo lake. Ahut pen ke hedi. Lasi camera nangke-on dundun abang ke miss po ta. Camera on tang avelo. Richo sopi a, biri ke he. Jacket ta, ha bihek pensi nelong vang ma hedi. Ne osomar ason nang nang nuklo lasi. Ne jacket ta same same color si nam namlo, choi ta lo. Jo. Dak abang ke ne sopo lo he, abang ke Rahul Hanse lo he. Te non ready le ho. Jo. Ingsampik laso kombor abang ke hala isi kombor ketha tha bag ke mane ke-use arji dingklui lo hedi. Arlo ingki pine dokok he. Amatsi ingthak raji mati. Amatsi jo son a bag si lodun loklo jo avelo. Rong along kedam ke son ta chelon he. Netum ta ao soko ke son ta pon ra ret hedi. Ne pei atum ke non marli vang sitame son si kevan van ho. Lasi nonve ke Rahul ta son lo keponpo ho. Non train along non ko ke lapu ponpo. Nonve jo pangthang mati kedam ji. Lasi anke labang phi jokpo chi-umpo ti jo. Ako penap ke direct hadak mat bus station lo mati Diphu along ke. Ke hadak thap tu thotpo bus pen dampo ti jo. Penap ke kesunji ke lake Lobon Ghat ano. Ke Lobon Ghat pen ke pi pen kedampo hem an ke? Ha? Oh, auto pensi dampo. Hem an ke he? Oh, mone March chiklo vangpo de. March chiklo vanglo tangte pilong pachopo Rahul. Kei, ok han, ok han de hodai ta kechulu de. Oi, chijok ok sing pachoi. Het ri a phere me ong. Police atum ke avelo, non pen nangton ding ta theklo. Di, ati chijok ok choi tang hok. Ingtung dukpo mane. Kaike dorap tur abe hedi. Kaike ta dorap tur abe ahut pen ke chebhong chingchek ta do, ajat ta do, ining ke-oi ta do, ining kethi ahut ta do. Sitame mane chebhong chingchek pen ta ison ke domesen titi mati di, hem gorom lu po chebhong sai po domesen. Ingsamri abang ke dono dak mati di. Lasi kechebhong rapri avedet pon ove bai ining ke-oi lo. Kechebhong pen ta ison interesting u mati. Ekdom mane chebhong rapri hang pejo peja abang avelo mane. Kaike ta lun lun thek o mati, lake lun ta lun thek o. Tame mama ke lun ta lun abang avelo, ajat avelo. Wah, Rahul narikol rep thekser he. Wah, dak pensi hek joklo bo nang ke. Athe arlo pensi, athe urai joklo bo. Narikol thek, rep thekser ho. Jadi? Expert. Expert o ba. Kuma atum oi lake. Pi chonghoi lo lahai atum ke vang pak ke. Ha? Rahul? Kuma atum si lake dak vang pak lo. Kaike la-an vang le. Pine pini. Nongle hula church do mati di. Oh. Halatum hem pratna kuri. Kerol dak ma? Oh, latum hem do ibo. Oh, na he? Achikiding hem. Oh. Weekend te netum adung lo dei Kerol. Christian atum ke December lo tangte Kerol. Oh, titi mate adon don. Adon don. Nove ke nas gan po. Kekan kelun po latum ke. Ja lake. Non anerlo pensi vang-et lo. Di, vangbom lang. Oke, dak ke gari pasang thir po. Di, gari bi thai bi pin ba di. Oke, nove ke Christian atum a-program, Christian alun arjunbom ta dolo dei nove ke. Thekdun hoi le po pina an mathe. Dak netum adung don ni don thom do mati Christian. Ekdom alun ta thekdun hoi, thekdun hoi an ano kajudun. Itum ke narikol le chonang ho. Lake, lake. Chor phuk le lo ke. Chor phuk phek. Lason ek ra noi lake. Chephoi, chephoi ne. Ni narikol le bi ke pen chinghang da pu pi. Ako hala ke koneri nu, non ke ingduk vok po ke. La phas athak ahu hane hek ngoi la. Putangte hala hane ke, ahu kehek lo putangte soft po. Ha chor thup top apak po, ja, khatam. Ke alang le kolai lo putangte. Chep nu lo ke anke. Rop tur titi. Rop tur po ke. Narikol kehek te di jaha taha atum kehek thekthe mati di, aning chepaningding thekthe atum kang ke thekthe. Ning chepaningding thekthe atum ke chor tap tap chor pur pur pa hedi. Ai ve chor thuni apak titi. Nangtum ta narikol hek hek bo chinilo ke di. Lason amasin to bara hol bang hek the-o he. Jo. Aphrang ke ne hem do ke ne si narikol kehek hek mati ke ekdam. Ne long se lep lep pon mane non ke thek ser lo. Ne ta charli un si thek ser. Dak hol dang ke charli dun si thek ser. Lapu na thule bi lote chinghang dak pun da. Oh.